البارح les gendarmes se sont présentés عندي في الدار، جاو pour mon arrestation. Malheureusement بعد كي j'ai يعني كي هدرت معاهم قلت لهم هادو الحركة والقوميه عطاوكم les ordres. ولاد القوميه هادو les généraux، les procureurs والسلطة هما اللي سلوكم ليا pour m'arrêter. مالا قالوا لي يا ودي مالك انت اروح معنا la brigade ولا لا؟ انا قلت لهم نجي، مانيش خايف ni من ال tribunal militaire ni من السلطة اللي سلوكم ليا للدار هنايا. قالوا لي ça vient d'en haut، d'en haut. بعد واش قالوا لي كي لحقنا la brigade يسمعوا فيا sur certains points، قالوا لي les déclarations تاعك تاع المغربية، وقالوا لي تاع la Zitoune، les Zitoune هذايا. قالوا لي هم دايرينك اللي بلي انت تاع الكرامه، vous êtes un actif تاع الكرامة en Algérie، انت هو المسؤول. قلت لهم انا je connais même pas زيتوت هذا، c'est vrai عمري ما جيت contact معاه. قال سمعوني فيه، قالوا لي انت هو هم داروا لك بلي انت تهمك في الكرامة، اللي بلي انت responsable en Algérie، هكذا قال لي. ايه اللي بلي و les déclarations تاعي تاع المغربية وتاع les الفيسبوك بداو يسمعوا فيا si j'ai des biens و les fonctions exercées وهذه وهذه. بعد قعد bon ça ils étaient corrects، il faut dire la vérité، m'ont pas brusqué في les déclarations. بعد خرجوني، خرجت، كي خرجت قالوا لي يا ودي ربما نحتاجوك ولا منا ولا، عطيت لهم ال numéro téléphone ولا. قالوا لي محسوب c'est complément ولا d'information. قالوا لي يسمعوني sur des questions de toute l'affaire. قلت لهم l'affaire هذه le dossier عند la DRS، le dossier عند la justice، عند les services sécurité، ils ont tout ce dossier. Il va donc rebelote les dossiers، les dossiers. زدت عطيت لهم des documents، des dossiers، des preuves، جبتهم هبطتهم لهم وشدوهم وراهي في l'enquête. Et samedi غدوه نولي لهم. دولة مدنية ماشي عسكرية. Je n'ai pas peur ni du procureur militaire ni des procureurs civils. Ceux qui ont donné des instructions dans cette affaire parce qu'elle a touché tout le régime. هذو ولاد الحركة، ولاد القومية اللي راهم في ال pouvoir، dans les magistratures، dans l'armée، dans les institutions de l'État، ils tiennent les postes clés. هذو les faux مجاهدين وراهم بانوا c'est des traîtres تاع فرنسا. هاهم داروا هاو ال dossier كشفوا، هادو c'est des traîtres يروحوا من جذور. والمادة 7 و8 ماناش مولين عليها، وانا je vais pas me taire jusqu'à deux balles dans la tête pour me taire. هذه هي.